I vekin a dingto leng cih tua Topa zahtakna tawh dingto ni in ah, i vekin ki-apna khat nei hen han leng cih tua Jesu min tawh pulak ing ei le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung ei tuni-in. Aw thawhkik pawite, Topa thusinnate nei thei ding hun pha nong pia zel a, Topa lungdam ung ei Topa. Oh, halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, amen, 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 amen. Topa lungdam lua ung ei Topa. Amen. A vanglian Topa Pasian, halleluiah, amen. Nangmah hoihna bek hi. Nangmah itna bek hi. Nangmah hehpihna bek hi. Nangmah ompihna bek hi Topa. Tuni-in kote sep theih om lo hi. Ka hu Topa oxygen, aw bung khat nangawn a sap zo lote ka hi uh hi. Nitang khatangte nangawn a bawl thei lo ka hi uh a, nangmah hong piak bek, nangman nong kalsuanpih bek ciangin kote in a lawhcing ka hi uh hi. Hih ciang hong tonpih Topa na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni-in thu le la kikum ding ka hih manun sathau nih le thupha hong pia in. Aw a za ngai mi khempeuh a ding nuntakna hong hisak in ci-in min manpha bel Jesu Khazih min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam ei, nuamtakin tuni a leh. A u pek mai hi lai pan a. Den ciang, ziah bang khat ten hun a ngah ciang projector hong suak hen la, hong suah hen cih tua. Ahi zongin ah ken ziah zong nei in ah, a lai zong sim ding hi lo, ahih teh zong, gen suk pah nuam ing in ah. A Pasian thu i pai man kei muh dan le ka vei dan maw, khat tang hel ning ei. Tua tungin ah Lai Siangthote i sim ma in ah, tutkhopna ahi zongin, kikhopna ahi zongin, pawi tuamtuam mun khempeuh a kipai ciang tutna tutdan vei mahmah ka hi ve. Ka gen dia lah ken haksa sa. Tua hi ciah tua khat tuni-in ah, mailamah zong hunpi khawngte khatvei ta hel nuam lel ing in ah, i kikim lel ahih teh. Tua hi in ah, a diakdiakin ah tua pen i lawmte bang tampi takin nupi papi ahi zongin ah, naupangte sang nupi papite ei i liante hi zaw ei. Tutna zondan tua khat gen nuam ing ei. A action dan khat in ah, gentehna mi in ah i pai ciang ahi zongin ah, pawi a i pai ciang ahi zongin ah, home cell ahi zongin i pai ciang a, tutna ziah om ahi ve. Tutna hi a om in ah, hi a om lo in, hih khawng a om lo in ah, pawlkhat pen a tutna a la tu lo in, a hi a tu in a tutna khak taka kingam mai maw. Tua pen, tua banga hih lo dia. Naupang cih mahmah maw. Tua ci lo dia maw. Tua ci lo ding. Hi a tutna tu vet ding tua hi leh hoih zaw. A tutna la khak, a tungah la tu lo in, a nuai a tu in kingam in, tua pen mailamah tua bang kihih ngei lo hi cih tua ei teng, khuavak puak dih ni ei, ei mite kiangah maw, mun dang thei khang khuavak puak ni ei cih tua khat. Tua ciangah kei zong hi, mi zong hi maw, i pai ciangah gentehna in kei bang i a pai phei in ah, hih la pawlkhat na tu in na tu lo dia ve. Hih ci na awng dih in ah, na awng dia ve. Tun hiah om e, van om e. Hiah receive om e. Pawlkhat a phone na om dia ve. Van om ahih ciangah van khawng hem gawp dih in ah, hih ci tu dih cih bang hi lo. Mi na tu khin cih en thei dia. Mi na tu khin. Tua hi ciangah tua banga van a kikoih leh tuate ah hem gawp in ah, nutsiasak gawp in, a phone khawng zong etsak lo in, khinsak gawp in tu gawp cih pen hoih lo. Tua bang kingah lo. Tun no zong pawi sim ding na hi ve ua, a kikhaknate maw, awng lohte min, laibu khat, lai-ip khat, bag khat cih na koih cimtem de ve. Tuate a awng nawn lo hi ei. Tua pen i theih mahmah ding kisa. Tua hi ciangah hih lai a om i ciangah Tutna khat peuhpeuh a awn hanga mawk tut lo ding. Tun hihte bang awng ahih cianga gentehna mi khat tu in ah, hih a awn le zong a khiangate kiangah, hih a tu om maw a awng na cih dong hamtang vo. Dong hamtang ni ei. Vo cih cianga kei pa ken hoih ken maw. Tua in ah, gentehna in tutna a awng dimdem pen, tua dana a khiang mi om leh hih lai a awng hiam, mi a tuna cih dong dia. Pawlkhatte a awn loh hanga mi a tu lam om in i tut cianga gen ngam lo ve. Pawlkhatte bang gen ngam ve, ya mi tu khen ei a ci thei om. Tua tutna zon dan. Veih mahmah hi ngei, ei mi bek, ei mite tawh kithuah ci, ei mite vua i mun hi. A yang Mikang tawh kithuah leng min ong pai le maw, Mikangte khawng i kiangah tut dih cianga hong tong hamtang hi ei. Mawk tut khol lo. Hih lai awng maw, awng lo maw cih mi pawlkhat a mi a tua hia cih hong dong hamtang deh ve. Tua ciang a khangthakte bang amau tua khawng thei mahmah in hong hilh ngam loh man hi na, tua khat. A zomah, a nihna ci kei ni, a zomah. A zomah, inn ah kitut ciangah a nungah zuak a kingai nawn tek hi ve. A masate a tu, a masate a tu in ah, amah zun thuak, zun thuak ci khai. Zun suak in ah, zun thanuam in ding khian zun va tha hi ve. Tua kal a hih lai-ah tu khat pen a zun tha nuk tutna a i ci tu phei mawk e. Amah hong lut kik ciang awng nawn lo, tutna zong e. Tua ahih ciangah tua bang pen zang lo ding, hi thei lo. Hih lai-ah tu a dingkhia pen a ciah ahih leh, a paikhia a ciah ahih leh tutsak bek ding. Mi tutna nuamah tun tung baih lai-in tu hithiat lai, zun suak mahmah, zun thapak, tua hi kei mi khat a sampakin a zi paw a fung hopak cih kala, ahi khawngah ten tutna tuh phei cih pen kinakzat lua. Kinakzat lua i cianga. Tua pen ei pawl bek hi lo maw, i tutna khempeuh hi. Kinakzat lua i cia tua pen ei tengin hilh ngam ding. Halleluiah. Aina, hih lai-ah mi a dih hilhsak pen hamsa lo e. Nang bang zong ia na tut a na kingam a, ia tu a na kingam a, ia na lawm khat tu a kingam a, a zun a thak a mi hong kikhin to leh a zun tha hi, ia hong pai kik ding hi, cihsak vo. Kicihsak ding e. A tuate pai kik cianga amau la kei tut nai lo maw kici dila a tutna kituh hi ta i cia maw. Tua i cianga hih pen tuni-in ah thu masa a tentan a kong piak nop khat, ka piak nop mahmah khat hi. Hih pen i Zomi sungah a nawngkai mahmah khat hi. Bang hang hiam cih leh tutna nambat kikhen maw cih bel om in a kikhen lo veve. A tu masate zahtak taka mun a la ai ve. Nidang in ah Sia Do Khup in nidang hi kei tun zong om lai in cin. Tua Zangkung a Agape Baptist Church a Sia Thang Za Pau te pawlpi ZBCM tawh a kizom. Tua lai-a hunpi a zatna ah a gen hi. Mi tui zihziah in, mihau tua Pa En, bang ai ta lah, Pa En Kap te phoih maw, a lian te phoih hong tung nunung in, a tung masa a mai-a teng awn zaihzaih in, aman tuhun a pi a zat tak cia ka kap, ka ci zih a man tak a gen ci. Pa En Kap ahi zong kua ahi zong in ah tua bang hi nawn lo ding. A tung nunungte a nungah koih lel ding, no masate awn lo ding, hih pen biakpiakna hi ci-in ka hilh dikdek leh, kua zaw hia khat in ah hong pakta in ah an ne ding sam bilbel a cih dan khat a. I cihnopna ah tua hi cianga hih i gam sungah America ah tutna zon dan, tut dan, khawl dan. Kei bang siate ko an neng kisamsam mai ve, no innte kipai kawikawi in. Siate zong ka hun pat ma vua tutna kinei ve. An hong kinesak in, an nek khit ciang tutna nangawn a, lawmte tutna kei tu ngam lo kai ve. I an nek khit ciang tutna zong i zot kikna pen i tutna sa mah a kizuan dan pian veve ahih cianga tua nangawn ah zong tei zek kul e maw. Aina hi na sa vua le tua a tenta ni no zong gen sin vua le. Hi a sa lo tengin khut lam sin vua le. Tua lamin gen leng, zak nop zaw, i van zang zaw dite. Tua inah tun siat tutpihna inn ah a diakdiakin hih biakinnte thu khat zaw lai ei. Inn ah a kizat cianga pau dia la hi thei lo, pau loh dia la vanglak mahmah. Pawlkhat zuntha, hih i nupi a khangham zaw deuhte bang amau zuntha zel tutna zong a haksa sa maw, leilak a tut ding khawng ei zong na kingam lo, haksa sa ai ve. A tua kikal cianga pawlkhat pen hong pai phei in, hong lut phei in, ahih kei leh a mai a teng kikhin ziau in, a tua bangte pai phei a hih dena i pi tut nai lo maw, cih phei dia la kei a tutna hawm hi lo kei sia ken ci nuam mahmah e. Tua hi inah, te pawlkhat lah a tutna tu lo in kingam demdam in maw, tua kikal a i phen dia la i tut dia la hi lo deuh in tu to lel ding cih pen tuni inah thu masa hi ei. A lungkim lote in khut lam sin vua le. Kisam kei se ci khawng i om khak le kisam kei na sa lua maw. Tua hi cianga mailamah tutna ei mite omna ah ken bel hun khat teng gen lai ding. Khuamin khawng tawh hun pia. Nung bang siat tutpihna hong pia in ken a siatna thu sanga namtui ding, man nei ding, cia a siatna lam khawng bel ut bulphuh lo zaw inah ka gen hun om in tua hi cianga tuni inah mun khempeuh ah tua khat. Tutna tawh kisai a tawpna ah arsa tutna hawm a om nak leh tutna hawmte hong piakpiakna i tutna pen kiniamkhiatna hi zaw ei. Tua zong theih ding. A diakdiak inah hih papi lam, nupi lam zong thu khat zaw lai in, papi lam, khangham lam, makai lam bang, ya ei bang khat veite ya lai-ah khangnote in tutna hawm dia a kiseh ai ve. Pawlpi upate, pawlpi in i seh ai ve. Lai zong suangin tutna hawm zel. Tua bang cianga nang ya la tu phei uh a cih pen ut kei leng a kiniamkhiat hi lo hi. A mai-a tut mana a kiniamkhiat lo hi lo zaw in sawl man lohna ah i ut loh pen kiniamkhiat lohna hi zaw ei. Kiphatsakna hi zaw ei. Aw, sia nang ya mai ang tua aw ngei cia samsam in pai nop kei leh a kiphatsak hi zaw ei taktak inah. A kiniamkhiat hi lo. Tua hi cianga hong kihawmna ah, hong kisehna ah a om leh nang hi a tu ciang pai hong sap leh tu pahpah ding, tu pahpah ding, tutna hawmte in a awnna amau thei. No hi lai gual khat a bang, gual tua zahna mi bangzah awng cih amau sa ian a lai cianga tua pen tuni inah thu masa tutna zon dan hi masa hi photphot ei. Tua bek hileh tel dite cia thu tam kei pai lo ding inah siate tawh zong ko kiho in i tentan pen tam kipai thei lua in kine zo lo ai cianga thu khat tawh man lianlian di cih hi maw kei ka ngaihsutna. Kha nih peuhmah hong pai de ve kei a bang bel. Tua khat hong gen nuam ngei. Kha le tentan a zomah kahto leuleu dih ni. A thulu ah hong na khintohsak dih uh. Pasian thu tawh kisai maw? Tua tung i thulu ding pen thuzui mite pawlkhat suak ci maw? Thuzui mite pawl bangzah suak ci ta? Pathian pawl le Satan pawl cih khat om lo hia, nung a la kisa. Aina. Satan pawl ci hia. No bang pawl nei ua le? Bang e? Pathian pawl. Ei pen bang pawl i ta? Pasian pawlpi, Jesu Khazih pawlpi hi a, i kipawlpi min lawi in a UPC cih tuni in ah i tel hi. No naupangte, nungakte bang, no na pawlpi min uh bang ei ta? Naupangte, Tungthangte pawl koi lam leng mang na hi uh a. Ya maw. Hong gen sin aw, Mangpi nang gen sin aw le. Mangpi bel thu bang mahmah ta hi. Ei bangpi bang pawl ei ta. Pasian pawl UPC maw. Muanpi bel amah pil ngiat hi. Tua hi na hih pen i thulupi hi. Thuzui mite pawlkhat suak ci. Thu um mite pawlkhat suak kici lo ve Lai Siangtho. Thuzui mite pawlkhat suak cih tuni-in ah i thulupi ding hi cih tua khat gen nuam ing. Lai Siangthote sim kei ni-in ah, Lai Siangtho tangte. Ahi zongin ah tuni-in ah tua sung panin ah gawngsian neu khat kong guan a, a kilaih theih loh upna, a kilaih theih loh upna, doctrine ci Mangten, Greek pana pai hi lai tua zong maw. A kilaih theih loh upna cih tuni-in gen ding hi hang ei, a kilaih theih loh upna, doctrine. Mangten bang ci ei ta, upna guipi pen doctrine maw. Doctrine pen a kilaih theihna, kilaih thei lo. Ahi zong a kilaih thei bang om hiam cih leh pawlpi sung kimakaihna, pawlpi sung ki-uapna, pawlpi sung vaihawmnate pen en a mun zui, a hun zui a laih thei. Gentehna in ah siattutpihna pen ni thum zang ding ci-in hun hong pai toto in, ni li zang hun paipai in, ni nih zang hun paipai in, ni khat zang cihte pawl pen pawlpi sung ki-uapna ci-in tua pen laih theih ei ve, laih theih. Tua hi ciangin upna, a kilaih theih loh upna pen doctrine kici hi cih tuni-in ah gen nuam ing ei. Doctrine pen ut hun a kilaih maw, kilaih lo? A kilaih thei dia? Kilaih thei ngei lo. Pasian in ah a laih loh buanga cikmah kilaih thei lo. Tua pen Pasian bekin laih thei. Tu laitak hun bangah ci leng a zaw diak in ah Seventh Day Adventist te in ah Sabbath tang ding hi lian ahi ve. Amau laih thei lo. Tua ciangin ah, a dangte in ah Sunday tangin en bel a ni tawh gupna kingah ci lo maw. Sunday ni a, Pasian biakna a Sunday ni en zang. A ni in gupna ngahsak lo. Ahi hangah Seventh Day ten Sabbath ni tanna tawh gupna bucing a ngahna hi ve. Tua mah banga ei RC te in ah tui tak lo a gupna ngah lo. A dangten bel gupna ngahten tui kiphum, tui kitheh, tui tak. Ai Lai Siangtho bang ci ei ta? Thu um a kituiphumten gupna ngah. Ahi na, Lai Siangtho in bang ci ei ta? Thu um ding. Tuni a kituiphum om ve mate. Kei bang vai hau kei ciang a pai lo. Ai om na le. Bang e. Tui sungah maw? Aw, lui sung hi le siang zaw lai a tui. Mi phumna sa kiphum lo suak ina. Tua hi ciangin Lai Siangtho sungah thu um a kibaptaiten gupna ngah ci ahi ve. En pen thu um a gupna ngahte kibaptai ci a letkhan hon khat om ahi ve. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih ciangin ei pen thu la um ding, kibaptai ding, gupna ngah ding maw? Tua ahih ciangin tua pen doctrine Topa Jesu in a piak. Tua ahih ciangin RC ten tua dan mah hi, en zong tua dan mah hi, Protestant dangte zong tua dan mah hi. Tua lakah i doctrine a kibang lo hon khat om e, Lai Siangtho bu khat i tawi hanga maw? Lai Siangtho bu khat i tawi hanga i doctrine lak dan kibang lo. Pawlkhat ten Pa hun tawh la, Kha Siangtho tawh behlap. Ei a pen Kha Siangtho hun lian a, a pai ahih ciangin i doctrine pen cikmah hun a en laih thei ngei lo e. I pawlpi gentehna in 500 bang pha dingin, mekhia thei 400 bang pha dingin ah, a 400 tengin doctrine laih ding cih bang dana a tamzaw thukimna kingah lo hi ei ah pen. Pasian in hong piak hi mawk ei cianga maw. Sangbawi bangin kitui phungphung khawng nawngkai, a kuang khawng nawngkai, a tuilui sung paipai khawng nawngkai cih dana nawngkai cia thusuak khawng nei leh i um dia le. Tua bang thusuak hong ci khat om dingin tuiphum kul lo a gupna kingah hi. Misisate khawng van kikhak thei ci khawng hong gen om leh i um dia le. Thusuak hi eng ci leh um lo ding maw? Ka laisai deksuai hi the pawl ei ko ka deih lo uh cipah lianlian ding e. Bang hang hiam cih leh doctrine a kilehngat thu le la khempeuh pen ei laih theih hi lo a, pawlpi a tamzaw thukhun tawh zong kituak cih bang dan hi lo ai ve. Khat veivei teh democracy leitungah ki-ut mahmah in mi tamzaw thuneihna ki-ut mahmah i cianga mi tamzaw thuneihna thupi kisa in tua tawh kikalsuan in zong a khangto gam tamzaw mah maw. Ahi hanga hih Pasian thute maw, a tamzaw thukimna tawh Topan ei hong dong loin aman hong soihsak in, doctrine khawng hong soihsak in ahi ve. Tua hi ciah doctrine pen kilaih thei ngei lo. Tua a kilaih thei ngei lo pen tuhun ciangin a bang hiam cih leh Sawltak a lian 2, Marku a lian 12 a neu 29, Thuhilhkikna lian 6 a neu 4, Sawltak a lian 2 a neu 37 pan 40 dong hi lel maw. Tua hi ciah Kha Siangtho a dekdekin eite in ah, Efesa a lian 4 a neu 5 cihte maw. Ei a zaw diak deuh ding ah Lai Siangtho ei a ci tuan kei ni. Kha Siangtho hun a doctrine i cih pen Jesu pen Gumpa le Honpa le Messiah le Topa le Pasian a sang ding hi ve. Aina, Jesu pen banga sang ding ta, Pasian Tapa beka sang ding maw le? Hi lo. Jesu pen a full a maw, a man za a za na khempeuh nei ei ciah amah sang dingin, tua i up khit cianga Jesu min tawh kituiphum dingin, tete Kha Siangtho ngah dingin ah kamtuam pau ding. Zania Nu Don Sian thugen man, thupi mahmah ei. Hong kikhawm a, online ngai man loten, hong kikhawm lo a ngai man loten, kamtuam pau pen ka ngah pah hi. Ahi zong ka ngah cianga mi a banga hoih lo ci maw? Hoih lo lo e. Kamtuam pau hoih kei zong tu dong hoih lopi. A hoihsak pawlkhat zong om liapliap in, ahi hanga i hoihsakte kha ah tam nawn lo ve maw? Kha Siangtho a taktak pen kuaman la thei lo maw? Mangten an nawn thang le ara thang ci om in, an nawn thang a cih pen Kha Siangtho ngah mana pauna hi a, a kuaman khia thei lo. Ara thang cih bel Kha Siangtho gift letsong hi a, tua tungtawna pau in mi khat in a khiatna khia thei. Tua khen lo, kikhen lo ve maw? Tua pen en kei kamtuam pau kuaman la khia thei lo a, ken la thei lo a ci. Tua pen Kha Siangtho pana spiritual gift of spirit, Kha Siangtho i letsong hong piak hi in, tuate pen kikhia thei ding. Ahi hang Kha Siangtho tawh kihona pen Satan zong thei lo, en zong thei lo, tua bang kihotohna pen ei khiat dih hi lo, Pasian le ei a kizom a, a kihoho i cianga khiat dih zong hi lo, theih ding hi zong lo, zong hi lo, hoihsak le hoihsak lo zong kisai lo a, tua hi mana zana, Nu Don Sian, Pi Don Sian, ci ni in maw, ama gen pen tua bang pai leh, lungkia lo ding, aman zong, hih pen kithei lo, kei zong ka lungneu in, kei a pen hi kei deuh ve aw ka ci kha ci maw. Tua pana tha la kik in, tun tu Topan a sih dong a, a zat suak ding Topan a na piak lam tun a kem siset hi. Tua hi cianga thum a kituiphum a gupna ngah i cih, teti thung pang thum i cih pen doctrine ahih manin ah, hih doctrine pen cikmah hun ah kilaih ngei lo ding hi. Jesu in Topa, Gumpa, Honpa, Tanpa, Pasian, Tuunopa, Tuucingpa, Messiah kumpipa hi ci-a, kei tangah si ci-a gum i san khit dikdek cianga Jesu min tawh kituiphum a, tua khit cianga Kha Siangtho ngah kam tuam pau a, hih dokpi upna pen doctrine ahih maninah hih pawlpi in Kha Siangtho huna a kiphut pawlpi in tua pen kilaih ngei lo ding hi cih pen tuninah hong pulak kai ve. Tua pen tuninah bylaw hi lo maw? Tua pen khat veivei ten tel thei lo inah, pawlkhat ten doctrine laih leng a ci tawh, hi cianga bylaw le doctrine kilaih theih loh lam zong, a kilamdan lam zong kitel lo ahih cianga tuninah kong gen bulpi nop ah doctrine i cih pen Pasian gupna lampi. Adamte hunin bang pia i ta, doctrine bang pia i ta? Bang e, a thei na om hia? Singgah ne lo ding maw? Lawng lo dia cina. Ci tuan lo maw? En lo ding zong ci tuan lo pi maw taw. En ding a ne lo ding. Beng gawp ding ne lo ding hi lelin. Amau a et cianga pai phen la inah, a lak cianga zong mawhna hi nai lo maw? La din pai lel dia. Aia a nek kai ve, Topan a deih lo. Tua pen amau doctrine, Adam le Eva te nupa doctrine ahi. Tua bang a hun zui a ngom toto ci ni, Mosi dong a maw? Noah hun a Mosi hun a ngom toto in. Tu Kha Siangtho hun a pen Jesu lo ngal Pasian dang Topa dang nei lo ding. Aman ka gumpa ka honpa hi, ka Messiah hi cih letkhan sitset ding, sang ding kei ahi. Tua khit cianga Jesu min tawh kituiphum ding. Tua khit cianga kamtuam pau ngah ding, Kha Siangtho ngah ding, Kha Siangtho nei ding. Tua pen tu laitaka Pasian hong piak Kha Siangtho a doctrine ahih maninah mi a tamzaw thukimna cihte tawh a kilaih thei lo hi cih tuninah. Tua hi leh tu laitakin tua pen a tamzawte inah a zang hia le, Protestant Christian a kici leitung bup-a ten a zang hia le? Zang lo. A zat loh manin a lungkiat huai dia le? Lungkiat huai lo maw? Lai Siangtho siam mahmah tampite zong tua a thei lo hi loin tel lo maw, amau a disa lo, Judahte disa i ci a zang lo. Tua ahih maninah doctrine pen kilaih thei lo hi cih tuninah kiptakin len ding hi hang. Kha le, i gen masak pen tutna zon vai hinah, tun gen zon, gen nunung leng hoih di veng. Kong nek ngaih teng tung ta pet mah uh cin. Kha le, i vekin dingto ninah, thungetna kin hong zom suak ning inah, tu kha suak teng a mai ang pai unla, ken tua thungetna ang makaih suak ning ei. July kha suak khempeuh hehpihna tawh mai ang pai vung. Nopci semsem ei, hong pai ziahziah vu. July kha suak teng. Na niu ne. Aw, hoih ei. Lungdam ei. Zapal Pakim Liante nau puak tawh zong maw. July kha suak teng hehpihna tawh hong pai phei vo.